Aktif. Saat musim pancaroba, tak sedikit balita yang kerap mengalami batuk dan pilek. Untuk meredakan batuk pada si kecil, orang tua bisa mencoba berbagai pengobatan, mulai dari obat batuk alami sampai obat dari dokter untuk anak. Sebelum memberikan obat batuk medis, ada baiknya mencoba cara-cara alami untuk meredakan batuk pada anak. Selain lebih aman dan menyehatkan, obat batuk alami untuk anak juga bisa dibuat di rumah dengan praktis. Berikut ini adalah beberapa bahan alami yang bisa kita gunakan sebagai obat batuk pilek pada anak. Bahan pertama yang kita gunakan adalah bawang putih. Siapkan 5 ulas bawang putih. Beberapa penelitian menunjukkan bahwa bawang putih memiliki senyawa yang disebut alicin. Senyawa ini memicu sel darah putih yang berperan menjaga kekebalan tubuh terhadap penyakit, untuk beraksi dan melawan virus yang biasanya menyebabkan pilek, batuk, dan flu. Langkah selanjutnya, tanpa mengupas kulitnya, bakar bawang putih hingga bawang putih Bahan yang kedua, minyak kayu putih.
Laboratoriummu mau lagi di luar ngapain? Pusing.